Арай биирдэ дьоммун кытта тэллэйдии барыстым. Ойуурга сылдьар наһаа үчүгэй. Арай туох эрэ сүүрэн ааста. Көрбүтүм, моҕотой эбит. Мин үөмэн тиийэн чугастан көрдүм. Моҕотой миигиттэн куотан тэйиччи ыстанна, куотан хаалла. Мин өссө ону-маны көрө-көрө салгыы тэллэй көрдүү баран истим. Син онтон-мантан тэллэй бөҕөнү хомуйдум. Арай тулабын көрбүтүм, ким да көстүбэт. «Ийээ, ханна бааргытый?» диэн хаһыытаатым. Ким да эппиэттээбэт. Соҕотох хаалбыппыттан долгуйдум. Уонна Карина диэн кыыһы санааммын олус куттанным. Кини тыаҕа 12 күн муна сылдьыбыт. Онтон эһээм эппитин санаан кэллим. Ойуурга соҕотоҕун хаалан хааллахпына, ханна да мээнэ барыма, биир сиргэ туран «Ауу!» диэн бааргын биллэр диэбитэ. Ыксааҥҥын хаам да хаам буоллаххына, ыраах баран, мунан хаалыаххын сөп. Мин «Ауу!» диэн хаһыытыы-хаһыытыы иһиллээн турдум. Оттон дьонум хаһыытыылларын иһиттим. Ону истэн үөрэ санаатым уонна өссө «Ауу, бу баарбын!» диэтим. Сотору буолаат, дьонум мин хаһыытыырбын истэн тиийэн кэлбиттэрэ. Эһээн сөпкө да эппит эбит. Биир сиргэ турбакка мээнэ барбытым буоллар, дьонум миигин булуо суох этилэр. Онон оҕолор ойуурга дьоҥҥутуттан ырааппакка, туохха да аралдьыйбакка, бары бииргэ сылдьаргыт ордук.